יא אה. Welcome everybody, מען האלט סימן שין ט סעיף אינמיטן סעיף ד'. היינט איז אביסל א קלענערע סעיף, א עמוד. So נעכטן האט מען געהאט געזען אזוי, נעכטן האט מען געהאט געזען אז פארגעסן אויף שבת, א מענטש האט פארגעסן עפעס אויף שבת, הייסט ווערט עס נישט קיין מוקצה, לכתחילה דארפסט עס אבער אויב דו קענסט עס אפשאקלן שאקל עס אפ, אויב ס'איז געווען הניח עס געלייגט דארט אויף כדי עס זאל זיין דארט אויף שבת, בלייבט עס א מוקצה. האט מען געהאט צוויי וועגן, צוויי שיטות וואס הייסט געלייגט על דעת זאל זיין דארט אויף שבת. איין שיטה איז, און דאס איז לכתחילה'דיגע וועג, אז אויב עס איז דעת געווען צו זיין בכניסת השבת, ווען עס איז אריינגעקומען שבת, that's enough ס'זאל אסר'ן אז ס'ווערט מוקצה, און נאכדעם איז דא א צווייטע א צווייטע שיטה יש אומרים אז אפילו ער האט עס געלייגט על דעת ס'זאל זיין אנפאנג שבת אבער עס איז נישט געלייגט זאל זיין דארט א גאנץ שבת דעמאלטס ווערט עס נישט מוקצה. למעשה איז געשטאנען אז מ'פסק'נט אז אויב ס'איז א צורך במקום הפסד קען מען זיך פארלאזן אויף די צווייטע דעה וואס איז מער מיקל אז אפילו זיין דעת איז געווען דארט אויף א גרויס חלק פון שבת אבער נישט א גאנץ שבת, הייסט עס נישט קיין מניח, הייסט עס נאר א אזוי ווי איינער האט פארגעסן, ס'ווערט נישט קיין בסיס די זאכן וואס איז געווען אונטער דעם. די דאס וואס מ'האט געזאגט געזאגט נעכטן אז א מענטש לייגט געלט אויף זיין שטענדערלע צו נאכן דאווענען, יא? א מענטש האט מ'האט אים געגעבן צדקה, ער האט געטוישט געלאזט די quarters אויף זיין טיש, איז די געלט וואס איז געבליבן אויף זיין שטענדער איז הייסט עס לכאורה א שכח ווייל ער האט נישט געפלאנט זאל זיין דארט אויף שבת האט עס פארגעסן פשוט דארט אבער האט איינער געזאגט אז אויב אויב ער ס'דא מענטשן ער זאגט ער האלט זיין האט אזא קליינע זאך מיט quarters מיט דאלערס כ'ווייס וואס change אין זיין שטענדער און ער האלט עס דארט כדי עס זאל טאקע זיין צוגעגרייט קליינע געלט צו טיילן פאר צדקה אינמיטן דאווענען. אזא איינער טאקע איז אנדערש ווייל ער לאזט עס דארט ווייל זיין פלאן איז זאל בלייבן דארט, ער האלט עס דארט משבת לשבת. אזא איינער וואס זיין טאש איז דארט א גאנץ שבת, לכאורה דאס הייסט יא א בסיס. נאר usually מענטשן האבן אויך אנדערע זאכן, אז א מענטש האט שוין אזעלכע מיני זאכן אין זיין שטענדער, האט א יא, אבער האט אנדערע זאכן איז שוין עס בסיס פאר ביידע. קען זיין לכתחילה דארף עס קענען אפשאקלן דארף מען דן זיין צו ער קען עס אפשאקלן ער וויל עס נישט אפשאקלן ווייל אזוי וועט ער בלייבן אן די געלט. שוין. Okay. יעצט בכלל בעצם דארף מען דן זיין צו אלעס ווערט א אלעס ווערט א בסיס ס'הייסט די טיש everything אין בית מדרש לאמיר זאגן אז ווערן א בסיס צו אים און דאס וועט מען זעהן אין אפאר טעג צו א מענטש קען אסר'ן א דבר שאינו שלו לכאורה די טיש באלאנגט פאר בית מדרש ווער ביסטו צו קומען אסר'ן מיין טיש יא, די עולם'ס טיש, אדער וכו', אזעלכע מין זאכן. דאס וועט מען זען בעזרת השם אין אפאר טעג אינמיטן שין סימן שין י'. ס'איז דא געשטאנען, לאמיר האלטן דא אינמיטן ווייטער, שטייט דא אזוי, אז לויט די שיטה וואס האלט אז דווקא דווקא ס'איז דארט א גאנץ שבת דעמאלטס ווערט עס אסור, ואז אפילו ניטל איסור משם, אסור לטלטל הכלי, אפילו כ'האב אוועקגענומען די איסור פון דארט, טארסטו נישט רוקן די כלי. ס'איז אפילו א פאל ווי ס'ווערט א עכטע בסיס, אז דאס אז מ'נעמט אוועק די געלט פון דארט, איינער גייט let's say מיט זיין גוף, ער געט א push אוועק די געלט, העלפט עס נישט, ווייל די כלי איז שוין געווארן א בסיס, און ס'איז געווען אסור בין השמשות, בלייבט עס אסור א גאנץ שבת, מאחר שנעשה בסיס לדבר האסור למקצת שבת, אסור כל השבת כולה, וכן בכל מוקצה, וכן איסור לקמל סימן שין י, אם אדם מניח דבר מוקצה על של חברו, איז לא אמרו נעשה בסיס לדבר האסור, דהיינו אדם עושה, אה אנטשולדיגט ס'נישט שפעטער, ס'איז דא, איך האב אביסל צומישט, יא, sorry, א מענטש קען נישט אסר'ן א דבר שאינו וואס איז נישט זיינס, דהיינו אדם עושה של חברו שלא מדעתו. יא, איך בין שוין אינגאנצן צומישט ווייל די, איך האלט שפעטער ווייל איך פרוביר מיטצוהאלטן דא, דא אונז זענען אפאר טעג אונטערשטעלונג, so okay. איז לא מדנעשה בסיס לדבר האסור, דהיינו אדם עושה דבר עושה של חברו שלא מדעתו, א מענטש קען נישט אסר'ן א זאך וואס איז נישט זיינס. זאגט די הייליגע משנה ברורה. סעיף קטן כ ג. יא. אז וואס? אז געשטאנען דא אזוי, דער רמ א האט געזאגט אז אפילו האסט אראפגענומען די איסור, אדער בהיתר, אפילו אין א וועג ווען א היתר, אפילו אזוי בלייבט עס אסור. זאגט ער זה זה קאי גם הדעה הראשונה, אפילו לא הניח אלא כניסת שבת וניטל אחר כך, אפילו די מייק די די חומרא וואס ער האלט אז אפילו נאר ווען ס'קומט אריין שבת בין השמשות, דעמאלטס איז גענוג צו אסר'ן, כל מקום אסור הכלי כל השבת, וכן בכל מוקצה, כגון גרוגרות וצמוקים שנתייבשו בשבת ונעשו ראויים לאכילה, אפילו הכי הוי מוקצה לכל השבת כיוון דאיתקצאי לבין השמשות. דבר מוקצה, וואס איז געשטאנען דא דבר מוקצה? געשטאנען איז אזוי, אז א מענטש וואס לייגט א דבר מוקצה אויף זיין חבר'ס זאך. זאג איך נישט אז ס'ווערט אסור ווייל דו קענסט נישט אסר'ן דיין חבר'ס זאכן, ואפילו אם הדבר המוקצה הוא גם כשל חברו, דו נעמסט יענעמ'ס געלט און דו לייגסט עס אויף יענעמ'ס טיש לאמיר זאגן, איז אפילו אזוי, ווער ביסטו צו אסר'ן מיין זאך? קענסט נישט אסר'ן מיין זאך, איך האב עס געוואלט זאל אפשר נישט זיין א בסיס, מילא קענסטו עס נישט אסר'ן. איז לא אמרינן היינו דמותר לטלטל הכלי שצריך כשצריך לו אחר שינער המוקצה ממנו. דו קענסט נישט רוקן די טיש ווען די געלט איז דארט, דארפסט ערשט אראפ לייגן די געלט, אראפ שאקלען די געלט, ס'הייסט לאמיר זאגן מיט זיין גוף, און נאכדעם קען ער יעצט רוקן די טיש וואס איז געווען א מוקצה אויף דעם, פארוואס? ווייל דו קענסט נישט קומען אסר'ן מיין זאך אן מיך, ס'הייסט דאס פון נעשה בסיס האט צוטון מיט א דעת, דיין דעת איז געווען דאס זאל זיין אויף דעם, קענסטו נישט קומען לייגן אויף מיין זאך און דורך דעם זאל עס ווערן גע'אסר'ט. שלא מדעתו, אך אך אם עשה כן לטובת חברו, אויב טוט עס לצורך פון דיין חבר, און מן הסתם ניחא ליה בזה, כגון שנטל ראובן כלי, והעמידו בעוד יום תחת הנר, בבית שום כדי שיפול הנר לתוכו, ולא תהיה דליקה. ונפל הנר לתוכו קונה בין השמשות, והיה בעוז בתוכו עד אחר בין השמשות, נעשה הכלי בסיס לנר, ואסור לטלטל כל השבת, אף לאחר שנסתלק הנר, כך כתבו הרבה אחרונים. ובדרך החיים מצד דאם היה בדעתו לסלק אחר המקצה בשבת, ניחא לסלק כדעת יש אומרים, הנ"ל דבזה לא מיקרי בסיס כלל. וואס איז געשטאנען דא? ער האט אסאך ווערטער געזאגט. הערט אזוי, שטייט דא אז מען קען נישט אסר'ן דבר שאינו שלו, דו קענסט נישט קומען אסר'ן מיין זאך אן מיין דעת. זאגט ער, דאס איז דווקא נאר ווען איך דארף האבן כלי, איך דארף וויסן צו דו ביסט מסכים. אבער א פאל ווי איך ווייס זיכער דו וואלסט מסכים געווען, ווי למשל, איך האב מורא א א די לעכט גייט זיך גייט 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 אראפפאלן, לייג איך אונטער א כלי, כדי אז ס'פאלט אראפ זאל עס אראפפאלן אויפן כלי, און אזוי זאל נישט פארברענען מיין הויז. יעצט אין שבת איז קען זיין ס'איז א פראבלעם דאס צו טוען, ווייל מ'טאר נישט מבטל זיין כלי מהיכנו, אזוי מ'וועט זען, ווייל מ'האט שוין געזען, מ'גייט בעז ה זען, אז מ'טאר נישט מבטל זיין א כלי וואס איז געווען מותר, צו צוברענגען זאל זיין אסור אין שבת, דאס טאר מען נישט, אבער ערב שבת מעגסטו, און נישט נאר מעג, לכאורה ווילסטו עס, ווייל דו ווילסט נישט עס זאל פארברענען דיין הויז, איז אזא פאל ווי איך ווייס אז דו ווילסט איך זאל עס טון, אזא פאל איז די דין איז אז ס'וועט יא ווערן מוקצה, ווייל איך ס'איז קלאר אז דו וואלסט מסכים געווען אז געוואלט איך זאל עס לייגן. און נאכדעם ברענגט ער דא אז די דרך החיים זאגט אז מ'קען מיט דעם מ'קען זיך פארלאזן אויף די צווייטע שיטה וואס האלט אז דווקא אויף א גאנץ שבת דעמאלטס ווערט עס א בסיס, דווקא אויב דיין דעת איז געווען זאלסט בלייבן דארט אויף גאנץ שבת דעמאלטס ווערט א זאך בסיס, קענסטו מצרף זיין אויף די מעשה וואס יענער האט נישט מסכים געווען אדער מסתמא וואלט ער מסכים געווען, קען מען זיך פארלאזן אויף די שיטה אז אויב זיין דעת איז געווען אפצושאקלן, ס'הייסט דער וואס האט אונטערגעלייגט די גלאז, די טעלער, כדי די לעכט זאל אריינפאלן אין די גלאז האט ער געטראכט אז אינמיטן שבת גייט מען עס אוועקנעמען, נאך נאך ס'פאלט אראפ, ע ד דרך זאגט דרך החיים קען מען זיך יא פארלאזן אז ס'איז מותר. so ער ברענגט דא אויפן זייט ברענגט ער וואס איז מיט מיט א בני ביתו של אדם או אשתו בערב שבת דבר מוקצה על על כל על כלי שלו ברענגט ער דא אז ס'איז דא א א ס'איז דא א מנחת שבת וואס האט א שאלה צו ס'היי צו זיין פרוי צו קינדער גייען אריין אין די דין פון א חברו אדער נישט. און די מהרש"ם ברענגט ער זאגט ער אז ניין, שאין כח ביד אישה לאסור חפץ של בעלה ולעשות בסיס. דווקא א זאך וואס איז אירס אדער איר איר זאך חפץ וואס ער האט זי אוועק געגעבן, א big חידוש. דו זאגסט עס פאר דאס פאר א פרוי איז עפעס וואלט זי וואלט נישט געווען מיין איך אזוי happy, הא? יא אבער יא עפעס וואס איז לאמיר זאגן וואס איז איר מזונות אדער אירע זאכן וואס וואס איז טאקע איר מתנה הא? אה דא שטייט ער האט נישט קיין רעכט so עס קומט א פרוי וואס איז א very big חידוש אז א פרוי קומט האלט די מהרש"ם ס'דא וואס דינגען ס'דא וואס האבן א ספק אין דעם מהרש"ם האלט אז אז ס'איז נישט אז זי קען עס נישט אסר'ן. ס'איז דא, ער ברענגט שפעטער אז ס'איז דא וואס דינגען זיך, ס'איז דא וואס טענה'ן אז אויב זיי האבן רשות דאס צו טון, ס'הייסט אויב ס'איז א נארמאלע זאך אז דו לאזט זיך זיי באנוצן מיט טון זאכן, איך מיין רוב מענטשן האבן אזוי, האלט רב אלישיב און רב ניסן קרליץ אז ס'ווערט יא מוקצה. but ווייס איך מיין איך קום איך קום נישט מעסטן קיין מענטשן אבער די מהרש"ם איז נישט די איך מיין אז ס'נישט די זעלבע דרגה ווי אפילו ווי ר' ניסן קרליץ אפילו געווען גרויסע מענטשן מאך איך זיי נישט אוועק מענטשן וואס האבן גע'פסק'נט איינער זאגט מיך געווען ביי ר' ניסן קרליץ אמאל ער ווערט אפאר מינוט און ס'איז די מענטש האט ממש ער געענטפערט ארבע חלקי שולחן ערוך ער געזיצן אויף בית דין און ער געענטפערט אויף יורה דעה מיט אורח חיים איינס נאכן צווייטן דאס. נתפעל צו ווערן, ממש אזוי געשאסן תירוצים. א מענטש איז מענטש איז גרויס גרויס תלמידי חכמים, מאך מאך זיי נישט אוועק, אבער מהרש"ם איז דאך געווען מהרש"ם. אהה. זאגט די הייליגע זאגט די הייליגע מחבר היי. אה, און וואס איז מיט, אנטשולדיגט, נאך א זאך וואס מ'האט געזאגט, דאס איז אויך די שאלה, ברענגט ער די נעקסטע שאלה, וואס איז דיין דין מיט א מיט א טיש וואס באלאנגט פאר די ציבור אדער פאר א פאר די פאר א בית מדרש פאר א ישיבה איז אויך די זעלבע זאך אדער דא קען נישט קומען א בחור פון ישיבה און אסר'ן די טיש פון די ישיבה אפילו א member פון בית מדרש אפילו ער צאלט membership אבער לכאורה עס באלאנגט נישט נאר פאר איין מענטש עס באלאנגט פאר די גאנצע עולם איז די גאנצע עולם קענסטו נישט אסר'ן פאר די גאנצע עולם. עס קען זיין אזא פלאץ ווי ווי ס'איז דא עכט א באלעבאס, ס'איז דא א פלאץ ווי ס'איז א בעל, איז יענער באלעבאס הייסט נישט אפשר א סתם א חלק פון די עולם, אפשר הייסט ער עכטע באלעבאס. אויב הא? אין א זאל, א פיל וואס ער האט געדינגען די זאכן פרעגסטו? דער וואס האט געדינגען די זאל. ווי? איז דא איינער אין א זאל וואס קען אסר'ן? I don't know, פרעגסט א גוטע שאלה. דו פרעגסט אז וואס אויב איינער האט געדינגען די זאל let's say. וואס איז די שאלה? לעכט? ניין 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 ביסט גערעכט. יא. יא, so מ'זאגט מ'זאגט מ'האט גערעדט דא א דין א חידוש אז קענסט איינער קען נישט קומען אסר'ן יענעמ'ס זאך. אז וואס? כ'קען נישט די מעשה. אז וואס? אויער געקומען און עס געלייגט אויף א בענקל. אה. גע'אסר'ט אלע בענקלעך. ער האט עס געצינדן אויף א בענקל, עס אראפגענומען פון די בענקל און געלייגט אויף א טיש. און ער גענומען די בענקל און צוריק געלייגט צווישן אלע אנדערע בענקלעך. מען האט געצינדן אויפן בענקל. מען האט געצינדן אויפן בענקל ווייל נישט געוואלט ווערן, נישט געוואלט אסר'ן א טיש. האט די waiter דו פרעגסט א געקומען, שאלה צו ס'ווערט בטל, צו ס'ווערט בטל. און עס אראפגעלייגט אויפן טיש. האט מען גע'אסר'ט אלע בענקלעך יענע שבת אז מען קען נישט זיצן ווייל מ'ווייסט נישט וועלכע בענקל ס'איז געווען. ס'איז אלע בענקלעך אה. זענען געווען. דאס איז א key feature, צו ס'ווערט בטל אדער נישט, אהער. ער האט נישט געלייגט אויף די בענקל, ווייל די מענטש האט געצינדן אויפן בענקל. הא? לכאורה ווער איז בעל הבית פון די hall? Right, דאס טענה'ט ער. ווער איז בעל הבית? סתם אזוי, ווער איז בעל הבית? ס'קען זיין אדער די hall מענטש, maybe, אדער maybe דער וואס האט גערענט די hall. מיט אלע בענקלעך וואס איז דא. אהער, so, אבער עפעס, איינער זיכער נישט, ווייסט ווער זיכער נישט? נישט די פרוי. די פרוי איז נישט די בעל הבית דארט. לכאורה. איז לויט דעם מהרש"ם וואלט אפשר נישט געווען די שאלה בכלל. איך זאג נישט, דא איז דינגען זיך דא, יא? ס'איז דא ר' ניס קרליץ מיט ר' אלישיב דינגען זיי זיך. הע? קיין איין בענקל. Wow. So די שאלה איז, נאכאמאל, אז א מענטש האט האט, so let's say אויב א פרוי האט געצינדן אן קיינער זאל וויסן, ווייל למשל אויב די מאן איז נישט דארט געווען און מסכים געווען אז זי זאל צינדן אויף דעם בענקל, ס'איז זייער אינטערעסאנטע שאלה, ווער איז טאקע בעל הבית? Okay, מ'דארף וויסן. אהער. זאגט די הייליגע מחבר היי. זאגט דער מחבר היי, הא דלא שרי אלא להתיר ולנער, דאס האט מתיר געווען צו בייגן זאל זיך אראפ ראלן די איסור דווקא שצריך לגוף החבית והכר, איך דארף די חבית מיט די קישן, אבל אם צריך למקום החבית והכר, ולא הספיק לו התי' והניר, איך דארף די פלאץ, קען איך נישט אפשאקלן די שטיין פון די קישן, ס'וועט אראפפאלן אויף מיין בעט, איך וועל נישט קענען שלאפן, איז יכול לטלטל עם האבן קען איך עס נעמען מיט די שטיין, ועם המעות שעליהם לפנות מקומם כדי איך זאל קענען זיין גיין דארט. הא דלא שרי שכיח קא דמניח, הרי חבית גופא נעשית בסיס ומקצה היא, ולא הספיק צריך שיהיה לו אותו מקום פנוי לגמרי ער זאל זיין ליידיג. שוין, יעצט גייט מען רעדן פון א דין, א נייע א נייע סימן. וועט מען רעדן פון די דינים פון מוקצה, וואס וועט זיין מיט א עסן וואס איז נישט אינגאנצן גרייט, let's say אוואקאדאס, bananas, pickles וואס מענטשן האלטן אינמיטן מאכן, ס'איז אינמיטן ווערן גרייט, יא, יא אסאך מענטשן מאכן pickles maybe today, די upstairs האט געמאכט אסאך pickles האב איך געזען, איין טאג יא, מאכט זיין אייגענע pickles, לייגט א דזשאר, לייגט אריין cucumbers, מיט pickling, מיט spices, מיט זאכן, און ס'ווערט נאך אפאר וואכן ווערט עס גרייט, און קענסט האבן גוטע pickles. so די שאלה איז פאר ס'איז גרייט, איז עס קען מען עס מטלטל זיין אדער נישט? ווערט עס מוקצה? און מיר זעהן די כללים ווער ס'ווערט א זאך מוקצה אדער נישט. זאגט די הייליגע מחבר די ערשטע סעיף אזוי, עץ שתלין בו דגים, א האלץ וואס מ'האט געהאנגען אין דעם פיש, אף על פי שהוא מאוס, ס'איז עקלדיג, מותר לטלטלו, דקיימא לן מוקצה מחמת מיאוס, כר' שמעון דשרי, מ'נעמט אן אז ס'איז נישטא קיין מוקצה מחמת מיאוס. ס'הייסט אויב ס'איז מיאוס און עס איז זייער מיאוס און ס'איז אויך אין א פלאץ ווי ער עקלט זיך דארט צו זיין, דעמאלטס איז איז א איז דא א היתר פון גרף של רעי, אבער מ'רעדט דא האט נישט די היתר פון גרף של רעי אדער ווייל ס'איז נישט אזוי עקלדיג let's say, אדער ס'איז נישט אין א פלאץ ווי ער דרייט זיך דארט. וואס איז דען מיט אזא מין האלץ? שטייט דא אז ס'איז מותר ווייל מוקצה מחמת מיאוס און נישט מוקצה. אזוי נעמט מען אן, נישט אזוי ווי רבי יהודה. עד זה, הוה כלי כיון שמיוחד ליטול בדגים אלא משום דמאוס ריחא רע, הוה לרבי יהודה מוקצה מחמת מיאוס, ואנן קיימא לן כרבי שמעון דשרי אז ס'מותר. זאגט די הייליגע מחבר בית, אין שום אוכל תלוש הראוי לאכילה מוקצה לשבת, דתמרים ושקדים ושאר פירות העומדים לסחורה מותר לאכול מהם בשבת. א עסן א פירות וואס מ'האט שוין אראפגעריסן פון די בוים, מ'קען עס עסן, איז עס מותר. אפילו די מענטש האט א fruit store און ער וויל עס פארקויפן, קען מען איז קען מען עס עסן, ס'איז נישט מוקצה, פארוואס? אפילו מ'האט געלערנט אמאל פירות העומדים לסחורה, א מענטש האט א store וואס ער פארקויפט זאכן, א מענטש האט א hardware store let's say, און זיין פלאן איז צו פארקויפן אלע כלים דארט, ווערט נישט מוקצה, ער קען גיין נעמען, ווערט עס מוקצה, I'm sorry, יא מ'האט גערעדט דעמאלטס ווען יא ווען נישט אפשר, אבער געווענליך ווערט עס מוקצה, איז די דין דא אז ביי פירות איז א special דין אז פירות וועט אייביג זיין מותר, פארוואס ווייל א מענטש איז זיך קיינמאל נישט מקצה דעת איך גיי נישט עסן די פירות, פירות אז איך וועל וועלן איך וועל דארפן, ווען איך האב געסט וועל איך גיין ברענגען פירות פון די אפילו עס איז געמאכט צו פארקויפן, אפילו חיטים שזרען בקרקע איך האב עס אריינגעלייגט אין די ערד ועדיין לא הושרשו, וביצה שתחת התרנגולת מותר לטלטלן מעג איך עס מטלטל זיין, מען רעדט זיך דא אז שוין געווען פון פאר שבת אז נישט דא א פראבלעם פון נולד צו אנדערע זאכן. שוין. וכן תמרים, א מענטש האט טייטלען, הלקיטן קודם בשילן, וקונצן אותן בסלין. א מענטש האט פירות איז נישט אינגאנצן גרייט, עס איז מען טוט איז מען לייגט עס אריין אין אזא כלי, און מען לאזט עס דארט ווארטן ביז ס'ווערט ripe, און בעצם אונז טוהן ענליכע זאכן מיט bananas, מיט אוואקאדאס, מיט אזעלכע זאכן. והם מתבשלין מאליהם מותר לאכול מהם קודם בישולם, אבל גרוגרות וצימוקים, ראזשינקעס מיט גרוגרות שמניחים אותן במוקצה לייבשן, במוקצה מיינט, מען לייגט, במוקצה מיינט עס א א פלאץ וואס איז געווען אין די back פון די, אזא back yard, וואס מען האט דארט געהאלטן זאכן, אזא back yard, דאס הייסט מוקצה, א מוקצה, that's what it was called, א זאך וואס מען האט דארט אריינגעלייגט ווערט מוקצה, וואס אונז רופן דא מוקצה, אז ס'ווערט האט די דין פון מוקצה, אסורים בשבת משום מוקצה, שהן מסריחות, ס'ווערט פארשטינקן, קודם שיתייבשו, דכיוון שיודע שיסריח יסיח דעתו מהם האט ער זיך מקצה דעת געווען פון דעם. so what's the story over here? די story איז דא אז לאמיר אויספירן נאך אפאר ווערטער, דכיוון דאיכא תרתי דחי בידיים ולא חזי הוה מוקצה. וויבאלד ס'איז געווען צוויי זאכן, סיי דחי מידיים האט עס אוועק געפושט אז ער וויל עס שוין נישט, און מ'קען שוין נישט, ס'ווערט נישט גוט, ווערט מוקצה. so ער זאגט דא אזוי, ס'פעלט אויס צוויי תנאים אז א זאך זאל זיין מוקצה. וועלכע צוויי זאכן? so מענטשן let's say האבן געמאכט raisins, וויאזוי האט מען געמאכט raisins? מ'האט עס אריינגעלייגט אין די back yard אדער אויפן גג, אויפן דאך, זיך אויסצוטריקענען. איז פאר ווען מ'לייגט עס דארט איז עס גוטע גוטע פירות. נאך א שטיק צייט פאנגט עס אן צו ווערן אזוי פארפוילט, ס'ווערט נישט גוט, און מ'קען עס נישט עסן דעמאלטס. און שפעטער ווערט עס אויסגעטריקנט און ס'ווערט צוריק גוט. איז וויבאלד ווען די מענטש לייגט עס ארויף האט ער געטון א מעשה, עס איז געווען א דיחוי בידיים, געטון א מעשה וואס דאס האט ער געוויזן איך וויל עס נישט האבן פאר די שבת, און ס'איז אויך צוגעקומען צו א מצב פון לא חזי, ס'איז נישט געשמאק. ס'איז אויך זייער פראבלעם ווייל מ'האט עפעס היינט די garbage can outside. קען זיין. יא. יא, so די so די זאכן ווען ס'האט די צוויי זאכן סיי דיחוי בידיים און סיי ס'קען שוין נישט עסן אפילו ס'גייט. נאך אפאר שעה אדער מארגן גייט עס יא זיין גוט, אפילו אזוי איז עס מוקצה אין שבת. לאמיר זען משנה ברורה ביז דא. אין שום אוכל, דדבר שאין אוכל, אף לר' שמעון יש מוקצה לפעמים, מוקצה מחמת חסרון כיס, כמו שכתוב בסימן ש"ח, סעיף א', וכן בדבר שאינו כלי, כגון מעות וצרורות ואבנים כיוצא בהם. ס'הייסט די מוקצה מחמת חסרון כיס מיט א מוקצה מחמת גופו איז יעדער איינער מסכים אז ס'איז אסור ס'איז מוקצה. דא איז די דין איז אז וויבאלד ס'איז א עסן איז עס נישט מוקצה. תלוש, געשטאנען דא אזוי, מ'האט עס אראפגעריסן, דבדבר שהיה מחובר מבעוד יום, גם כן לכולי עלמא הוי מוקצה שאין דעתו עליו מאתמול, ועיין בבית יוסף. לסחורה, איז געשטאנען דא אז אויב ס'איז געווען לעמדן לסחורה, אפילו אף גב דעמדן לסחורה דעתו עליהם לאכול מהם כשירצה. זיין דעת איז יא צו עסן דא, אפילו געווענליך אפשר סחורה הייסט יא מוקצה, עסן איז אייביג די מענטש דעת ער גייט יא עסן, ואפילו חיטים שזרען, אפילו חיטה איך האב עס אריינגעלייגט שוין אין די ערד, איך האב עס אריינגעפלאנצן כדי עס זאל אויסוואקסן, וביצים רוצה לומר, אף אגב דדחו בידיים ולהשתמש בהם, איך האב עס אריינגעלייגט אין די ערד, מילא האב איך עס אוועקגעפושט, איך האב געזאגט איך גיי שוין נישט עסן, דאס הייסט א מעשה אוועקצופושן האב איך שוין געטון, מכל מקום כיוון דחזיין ללקטן לאכול לא הוי מוקצה, ווייל מ'קען עס נאך עסן, איז עס נישט מוקצה לכשיהיה מוקצה, בעינן שני פרטים, דחוהו בידיים ולא חזו, עס דארף זיין סיי דחוהו בידיים און סיי לא חזו, כמו שכתוב בסוף הסעיף. בקרקע, וואס איז געשטאנען האט עס אריינגעלייגט אין די ערד, ועיין בימין שכתוב דווקא שלא היו הזרעים עדיין מכוסים בעפר, האט עס נישט באדעקט מיט ערד, ווייל אויב עס איז באדעקט מיט ערד, איז עס ערגער און ס'הייסט שוין אזוי ווי השרשו, שוין, ועיין לקמן סימן שי"א, סעיף ח', במשנה ברורה עיין שם, סעיף קטן כ"ז, אויב א מענטש מיין איך דארט מיין איך רעדט מען אז א מענטש האט א פירה וואס איז כ'האב אריין געלייגט אין די ערד, למשל א מענטש האט א carrot וואס ליגט אין די ערד, איך וויל עס צוריק ארויסשלעפן, וויאזוי מ'מעג עס ארויסשלעפן, צו ס'הייסט א פראבלעם פון מאכן א גריב אדער פושן די עפר, כ'האב אוועקגעפושט די עפר וואס איז מוקצה. לא השרישו, געשטאנען דא ווי עדיין לא השרו איז מותר, דאי השרו חייב משום עוקר דבר מגדולו וואס דאס איז קוצר, שניידסט עפעס אראפ פון די ערד. וביצים מתחת תרנגולת רצה לומר שהושיב התרנגולת על הביצים מבעוד יום, כדי לגדל אפרוחים. קודם בישולן, איז געשטאנען דא אז א מענטש נעמט אראפ פירות פאר בישולן און ער לייגט עס אין די סלים, זאגט ער עס שטייט דארט אז ס'איז מותר, פארוואס? זאגט ער אזוי ואפילו הכניסו בסלים, עדיין איכא דאכלי להו הכי, ס'דא מענטשן וואס עסן עס אזוי, א banana let's say יא, אדער א א מענטש א banana אויף פסח, א מענטש זיין אזוי אזוי desperate, איך ווייס ער האט נישט, ער טרעפט זיך זייער הונגעריג און זיין האט נישט וואס צו עסן אויף פסח, וועט ער עסן אפילו א גרינע וואס איז נישט אזוי אינגאנצן רייף. איכא דאכלי להו הכי, מה שאין כן בגרוז צמיקים שהניחו ליבשן ונשתהו מעט, ס'האט אביסל פארזוימט שוב אין ראויים לאכילה עד שיתייבשו, ובוודאי יסיח דעתו מהם, איז בגמרא דווקא גרוז צמיקים, אבל שאר פירות שהעלו לגג, אנדערע מיני פירות וואס א מענטש לייגט אויפן דאך, אין בהם משום מוקצה דהם עדיין חזיין לאכילה אף קודם שנתייבשו. ס'הייסט ס'ווענדט זיך אין די מציאות, אויב מ'קען עס נאך עסן, א די מין פירות קען מען נאך אלץ עסן, ווערט עס נישט מוקצה. so כ'מיין אז אונזער פירות וואס אונז דרייען זיך ארום איז most of them קען מען עסן, bananas, avocados, די אלע זאכן. און אפילו let's say די pickles וואס ער האט זיך געמאכט דא אויבן, עס נעמט בערך דריי וואכן צו זיין מיין איך גרייט, ביז מען קען האבן א גוטע פיקל, אבער ביז דעמאלטס אפילו די ערשטע שבת, אפילו עס איז עפעס in between נישט אזוי גוט, ווייל עס איז נישט א פיקל און עס איז נישט קיין cucumber שוין, אפילו אזוי קען מען עס עסן, און ממילא איז עס מותר אזוי, הא? Half sour. Half sour. כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט איז עכט אדורך גע... כ'ווייס נישט ס'ארבעט. שוין, אפשר דארף מען אונז ברענגען דא אפאר pickles צו קענען זען וואס גייט דארט פאר וואס פשט אין דעם. Okay, אבער דאס איז די דין. ביי מוקצה, גראדע, ס'דא, כ'ווייס מענטשן וואס האבן עס געוואלט טוען פאר, they go, they wanted to go picking, cucumber, יא, cucumber, vegetable picking אין חול המועד, און מאכן pick די pickling צו טון די זאך אין יום טוב. ס'איז אביסל נישט אזא פשוטע זאך, זייער נישט א פשוטע זאך, ווייל לכאורה די ארבעט שווער א גאנצע עבודה פאר מצה. קאכן טאר מען זיכער נישט, און ס'שטייט מיין איך אפילו בפירוש, כ'מיין ס'איז א משנה אפילו קען זיין, אז מ'טאר נישט כובש זיין, כובש זיין האט די זעלבע דין. די שאלה איז נאר, די אלע אסאך פון די מיני זאכן איז דא א שאלה צו מ'קען זאגן עפעס א נייע סברה אז וויבאלד א מענטש האט הנאה, דאס איז like his action, דאס אליינס איך ווייס נישט, א שווערע ווייל ווייל נאך קענסטו מקיל זיין אלע זאכן, פארשטייסט? אביסל א שווערע סברה דאס צו טון, איז לכאורה actually איז נישט די ריכטיגע זאך צו טון. אפילו אי הוא הדין אפילו apple picking אדער די אלע זאכן, ווען דו נעמסט צו סאך וואס דו דארפסט נישט פאר יום טוב, לכאורה האסטו געטון א געהעריגע מלאכה אפצושניידן פון די בוים, קוצר, פאר נאך יום טוב, לכאורה איז נישט אזא פשוטע זאך, אפשר דורך קינדער קען מען מיקל זיין. ביי מוקצה, וואס שטייט דא ביי מוקצה? אז אוועקגעלייגט אין א פלאץ וואו ס'איז אין די back פון די הויז, רחבה שאחורי הבתים קרוי מוקצה, ואפילו היה אוכל מן הענבים עד שחשיכה והוסיף והניחן במוקצה, והעלין לגג לא יבשם לעשות אותם צמוקים אפילו הכי, שם מוקצה עליהם דהשתא כיוון דהניחן לא יבשם אז עס איז זיך דעדיין מנאי, ווייל עס איז געלייגט דארט ווערט עס מוקצה. ס'איז אפילו ביז א מינוט פאר שבת האט ער נאך אלץ געגעסן, איז יעצט ווערט עס מוקצה, קומט אריין שבת ווערט עס מוקצה, ווייל ער ווייסט אז ס'גייט ווערן נישט גוט. הוה מוקצה, נאך א שטיקל, היינו אפילו בטלטול איסורים דהרי הם כענבים ועפר. okay, מ'וועט מארגן רעדן די נעקסטע דין וועגן א גוי, צו א גוי איז מער קילעדיג, צו מ'זאגט איין מוקצה פאר א גוי אדער נישט. okay, thank you so much. ס'דא נאך איין שאלה גראדע ביי א אתרוג, וואס איז דא מיט א אתרוג? הא? ניין, אתרוג אתרוג פון א אתרוג סוחר, צו ער מעג עס רוקן אדער נישט. ס'איז לכאורה, אתרוג סוחר איז אתרוג לכאורה אויכעט, האסט דאך ד אז דיין, אז ס'איז א פרוכט אפשר, אבער עס איז it's not, ס'איז נישט ס'איז נישט, יא, ס'איז נישט געמאכט צו עסן, ס'איז געמאכט צו פארקויפן פאר שאקלן ד' מינים, לכאורה וועט עס נישט האבן די דין אזוי ווי ס'שטייט דא, די חידוש אז א מענטש טראכט איך קען עס נוצן. אה, וואס דעמאלטס אפשר נוצט מען עס פאר פאר דזשעם, אהער, דעמאלטס לכאורה ביסטו גערעכט. נוצט עס נאכנישט. עס איז נאך א אתרוג, ס'איז דריי טעג יום טוב, ס'איז מוצאי יום טוב. אה. מוצאי יום טוב איז שוין מוצאי יום טוב, יא שוין. okay, דעמאלטס א צווייטע זאך, ווען ס'איז אריינגעקומען, ס'איז אריינגעקומען שבת, לכאורה האסטו נישט געקענט רוקן. אפשר יא. ס'איז אבער נאכנישט, נאכאמאל א אתרוג סתם, אין חשון, שבת ט"ו חשון. איז דא קען זיין וואס נוצן עס פאר פאר אתרוג דזשעם איך ווייס. יעצט איז נאכנישט אתרוג דזשעם, ס'איז א אתרוג. אה הער וואט יו סעינג. אפשר מענטשן נוצן עס פאר שמעקן, I don't know, וואס זאגסטו? שוואך, זייער שוואך צו עסן. okay.